أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بفلولا سورة الأنعام على آية موانجانتو تمومي على كافوكو الذين آتيناهم الكتاب ما كتابو دي من نولا يعرفونه يكيلا نيما لكيلا ريال تونيا يا لن بل يكيلا فنجاتو لن كما يعرفون أبناءهم كوي دينو لشوتي نيامي يدينو لن نيامي الذين خسروا وتمول منه كسارته والذين خسروا أنفسهم وتمول منه يفعلوا كسارة فهم يسألوا ولد لا يؤمنون إتليمان يالا ننتو نيا بانكيتي فعلا تونيا لا تونيا يالون يو تونيا كيكو أمان كيكو سوتورينتي ننكو ميت ماري فعلا بيفعل كسارة وكان أندو نيو كتا وتمولا إتي ماري تليمان يالا موميك مادام التونيا ليمان يالا بانكيرين إمان سنكا أنوم أندو ياجل ومن أظلم مولا تونيرو فنانت تنبلا ممن كتنبي مولا افترى على الله كذبا مي فنيا لا على كان موش فنيا لا مو كان وكو سونيات الدماندي هنيات الفنيات يمي على كاسونيات بربطون ني وكلت فنيا ولا على كان ديت لا تونيرو ورتا مول مومي بيتي أو كذب بآياته ولا علي آيول من جندي يول فنان فنياندي إنه لا يفلح الظالمون سالوت إسالون دكو تو نير لالو ولت نيبا سطولا نويتا غانيل نوموميك إنه لا يفلح الظالمون تو نير لالو إتي نيبا سطولا أن يتغانيل فنان تورو البتال لاري كان كاتو يفنيانديرو كي تو نيالا أن ناتا على فنان جاتو فنياندي وتو كسارو دامو يشيتا ولا ويوم عليمي لون لبان نحشرهم جميعا مبيمو مبي كفلا نيوما ثم نقول للذين أشركوا وقولا مني فلان كفيا كنت على الأنسى فويكو أين شركاؤكم الله دنيول لي الله فلان كفيا فمولي الذين كنتم تزعمون علي بجكر منو لا جكفرو كان كاميرا كتونيا سيمبول بي بول ميمو على سيمبوت ولا نورول بي ميمو على نوروت يعني فو علي فلان كفيا انت على لا ثم لم تكن فتنتهم alako ila jarabu wanila fitinu manna kefenti walum foy kafu alayko illa an qalu foy kafu alayko wallahi rabbina alangan kalila ko iteme mariti ma kunna mushrikin man tarafu lan kafu molu kono nene man fulan kafiyela ya fulan kafiya yeminu la ala kanko alulumiti noma ya la ya maro wali wala ya maro noma ini wol bele ma berin wodula to de ninin karo site tolle ke ninin ka foye ko alika minnu fulan kafiyanti ala wolle dum iga fo ala ko man kalila kon tolbi ga fim fulan kafi bika man fim fulan kafiyema انظر كلا جيبرو كبان ikorosi ban kayfa kadhabu ala anfusihim afele faniandiro ke ifam faniandi nyamin وضل عنهم ما فعل فيلتي لكانوا يترن يفترون إكمم فنيانوما كفنيابار ومنهم من بدول بمولو كون يستمع إليك إكيلا مويلا لي نيبي القرآن فلا نيبي على فلا إكسي إكيلا موي وجعلنا على قلوبهم أكنة بارنا سرون داول كي اسندو مولو كان ان يفقهوه نيس القران فهمنا انيك منفو يالون كون كمنفو دورون واتي كرامني لوندو فرام فانسا بال بيتيما كرامو امو جورا ولتي بور كمو فتاندي لوندو لا وتو نيمين كتا كراناتي ايما لوندو سوتي كافو سيفا ليكو رب حامل الفقه كرنا سياتا باكي اكا كرم سنبا الى من كتا موكان هو افقه منه ميالونكو ولي فهم روكي كتنبي اتفاول وتو alako isondomoni ay tampo ke kanne sondomolu soron e boka fahamro ke fenna e kamin karan
ibuka faham bari sakaran nole de wa fi adhanihim waqra andunga tukun sorondangole ke itulolu fanan kono ngatampo ke tulol te moiro kelano wa in yaraw kull aya wato ni aya o aya ge tasiri la yu'minu biha itasonna kalimani ala sondomol soronta nyal buka jero ke hatta idha ja'uka kataran innya mai kanete kila kan yujadiluna kay dala nyosa banyoya يقول الذين كفروا من كافريات والكنافق إن هذا إذا محمد كمن فمن كفنت إلا أساطير الأولين فمو فلو لتالين كمولهم وهم ينهون عنه وينأون عنه إكمول ينهون عنه ikamolu fatandi puri kana sutia kanomaro kila la anin akamimfo wayan awna anhu itulfon kajamfala fana wa in yuhlikun watunyimulu ibikamu halaki illa anfusahum fayfamulu wama yash'uruna barima kalam taku ibkifan la halaki madama ninata kando le kamma ita kam molu fatandi koy kana o kando noma andi fango kana jam fawo kando la kando du ni fota le kabula halako kono wala na alaka foko ibika mo halaki foy fango ma min nyante kisan la ke bondi kando kono ne o iborta wala wote bila ibita bula la halako kono walau tara id waqifu ala an-nar ni yelum min wato min yelondi dimba kunto faqalu ikana foko ya laitana ninga lonnun nin sembo benanun nanatomu min tibi nuraddu wala nukadhibu bi ayati rabbina isemurundi dunia ntina fani yandirkela mari la ayulula ikofo dinkra mi alon ko murunti yesile nyaaye jahannama jele yela baro la jawya lon jole nyanta dile la andi ya jako jahannama lumi la joti wala ne ka foko ya laitana natubinu nuraddu shemurundi wala nukadhiba bi ayati rabbina nte fani andirokela mari la ayolla wanakuna insinadun kabula minal mu'minin liman yamulu kon bal wokumo bula ya tuye aligenke la wokumo e ka nyimmin foten wonde ko famtile mona yatinna bada lahum bankendirle kete ma fenna kanu yukhfun min qablu ikamin nubirnu wala bankete sila kada kenaba to koti wala uruddu ala ko haniya taranyemrundi nan duniya le la'adu lima nuhu an tendunun ibe murun na fen kanne yi fatandi minna kandalalu minni kanda silo noma ya fo ani minnu balanta ya fo be nyola duniya tilikili ngol koto woto niya tara nyindonu minnu sontale wato minna nin kenya minna wo kenya kilingol fanan be lorimbe ni tol balantala ita fo ko nem murun tam abete ala asike no ita bete andla tunkun bar ala kolo fon atbete ala hana e murudi dunya itina bete andila wa innahum qatitul de la kadhibun imu faniya fola allati wa qalu in hiya ila hayatuna ad-dunya iko amanke fenti na dunia balu doron ka foko mbe wulla ko take wotiye wa ma nahnu bimab'uthin itantul wulindila sinin alqiyam wala mu len kalibe dingol bondila kaburol be furelu tala balu be nyinne nyama itol nya koto wuli ko tentiye walau tara idh waqifu ala rabbihim niye lum min yelondi imari nyatili wala قال ألك ينكا كافيك أليس هذا بالحق فو البنين لو دولا من تبين بنين لو من كنا من كتونياتي با قالوا بلا إكاي كتونيالو وربنا ننكليت ماريلا نيمو تونيالت قال ألا سافوي ودين كراتو كذوقوا النيروك العذاب ينكن كتول بما كنتم تكفرون ألا كافريا سابو كمل بسبب ما كنتم تكفرون ألا كافريا سابو
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وتمول كسارة له من يفني يندروك كو إنين على ببنال حتى إذا جاءتهم الساعة إتتولي نعم فألك يا مواتو سيتي لبغتة أناتي كموني كونو قالوا إكنافكو يا حسرتنا ننمسو فلي على ما فرطنا فيها كوكا ندنا تمبو كمن تغفرت كل منك وهم يحملون أوزارهم وتمولا إلى جنوب كل إبدونو كان على ظهورهم يقولوا كان ألا ساء ما يزرون برفضهم أمن جويا نمولي من دنو ود لا تبا ودين كراتو كلي وكلين يبارو من بارا يدنو منك أبلارين إكام ودين كراتو ني بلورين على كي تنديكم منا الجوية تباك فن الوتو إتولي من دنو وما الحياة الدنيا على لون دنيا بلو فنجاتو من كفنت إلا لاعب ولهو فتلون نين كامبايا نين كتو من كيندوكو ألكانا تلون ألكانا كامبايا بركا فاليكو دنيا بلو فنجاتو مولتي ni lafta kala dunia dingo di tulungo nin kampaya mate be kala dunia tiyo tile ye nin no sembo ye tay fon ni treni yeta ye fon badon ya boxi ko mu world champion lati ete mu fen ko le dunia tele dunia be no ko be dila ko be dila bari ni tara tulungo mi e ko dindi alala anin kampaya mi ko dindi alala ala man la fu tulun sifalla sako ni tare be fondin ke ya tumolla kombina gela nyami surat yusuf kono fondin ke ya wala dindiya wodiya ko ya feke tulunna leti idindima bar tulungo mi alon ko dindiya tulungo lomu atekala tulungo ti min se iko dindi alala dunya balu amu tulungo leti anim feya wala darul akhirah bar salul lakira suode khairun wala kayrama ya jamali للذين يتقون مولي من نسك أرنيا سلنالتي أفلا تعقلون فدون ألتي حكيلو ستلبا قد نعلم أنت على لنت إنه لا يحزنك الذي يقولون إت محمد دي مولك من فو أكيس نولي أنت على نقولنك مولك من فو أكيس نولي فإنهم برالون إت محمد كن مولو دي لا يكذبونك إبكيت محمد فانيان ما دام انت على ليكي ngale taro dila ko ya samba moli ni dante ko ala ko ngim fale tente ni ko eko ye faniya fo hani bikete faniyandi de bawo ganning be letaro dila ka fay ko sadiqul amin to nya fola tilindimo nin tumo minan nata letaro dila woto ni faniyandi ro ke bikete faniyandi de ibike faniyandi walakin adh-dhalimin barto nyir lalu minakan bi ayati llahi yajhadun ala la ayul qurya bana muhammad ka fa ala koten ka fa hani wonde to nyati wote be minke kan wolum ka ala la ayul tinya ibe wole ke kan bari nin faniyandiro ye tora ayita muhammad tora ise hakilo to katu wala kad kudhibat rusulun min qablik alon ko kilariya modolu janni ibinala ye wol fanam faniyandile fasabaru wotete muhammad fanan sabarde bawo wol sabartale idunyata imunyata isabarta wol mi imunyata ala ma kudhibu ku kan ye faniyandi minna ile faniyando matinna min dita ila yobula kilariya molu man bularo ke kula ila moli ye faniyandi minna وأوذوا أن يتورى الفنند حتى أتاهم نصرنا اتتولي نعم فنت ألا ديمارو ناتي كان ولا مبدل لكلمات الله موت يمنس ألا كما كانوا لي لمن دينهم كلا يامول منو ناس جنة محمد بن على يفني عندي أن يتورى وتنية تفنم فنياندي تورا سبر كو كلا ريامول سبر تنيامين وإن كان لكبر عليك إعراضهم بريت محمد نيا ترى نمول لي كو ديلا وكتي بي إفي كوبالت ولقد ولا مبالي كلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين
kila riyamolu ila kibaro nate kanne nge be foyele te Muhammad kabirin adama kanafo ita fangoto kila riyamolu minnu nata ila moli ye faniyandi kila riyamolu manjikilate iman koladi bari i wakilitale i sabarta wo toro kan min kete kan hani fo alla de maro nate kan wala na kafa wala kad jaaka min naba'il mursalin kila riyamol la kibaro ila kibaro nate kan wa in kana kabura alayka i'raduhum barsila niya tara molu le ko di ite Muhammad leila balango wo kete fe ku balet wo koleyate kamba kele iman la fala mumeke فإن استطعت وتنيا ترشم بإبلو أن تبتغي نفقا في الأرض بانكو دينكو وري بانكو كتبان يدنجي أو سلما ولا سلن دان سمبن دبان في السماء كتاسانتو فتأتيهم بآية إسنا آية سمبيكا ما دام إلى كو كلياتي بولي انت دم تمين نيكي inyongul natale ku kolon lekan amanke bul ku kolenti bar niya tara ite amira ko ite Muhammad fam nin ko la koleye kay se kudo no woto banko fara bang e silo bondi je bang wala selen ndango semben dita santo inin kando sinanyi modu kan fala takunanna minal jahilin Sulaiman walau sha Allah nin adiyata alaynun ite Muhammad la jama'ahum ala al-huda tindung ay molu kanda ay molu kafunyo makando kan fala takunanna min al-jahilin wa tukana bula jahilul kon nilo te gando mandiya jibe kando mu fenne timiya lonko hakili malu nin afutate la anyama ikabula anoka nakatu niyo lafita kandol niya tarete kanda tasilang ye modo kilinam puru ayna kando kan aman son kana kando kan aman jariye ni tora la fam fala man ina kana kuya fam inya kasala ila kanda silo noma ni ta Muhammad fam jato ya me se kudo no woto banko wuri bang din ko wuri ta fentaje wala selen na se mendi bang barinte ala be dan la te Muhammad kana bula jahilul kono de nin ala kanyim fo kila nyima sallallahu alaihi wa alihi altol minni alon ko alimu kawandilalati ali kabula jahilul konut mu'minna ali dunota ali fam fe min warata kila nyima fam la dunoti albe modu dia ko ya sondila alalale ni man son alala alni be kila ni fitina wo man ke wo mu jahiliya barolati min be kila riya mo ka wala minti ka diro ke fenna ala min diala diri nya sa hayadon إنما يستجيب الذين يسمعون برال سنيلونكو مولو منو كمويرو كمويران تلو بيلا ولا كيدان كنين تمو من يكلي والموتى إسالونكو فريلو فرندي يبعثهم الله على بولولين دي للسنين ثم إليه يرجعون وكولا ابن أمرنا أتي على لكام أي فلال كودي جنين علي آيو جيبه Muhammad be kiliro la alman kiso ni nemo kelaye min nu be dan kula la moyirlan tulo le bele ka moyroke min ni dan ko ala wato wollum kendo luti be nebe mo jati sayari kendere mo kendo luti bar min nu balanta la wol mu furelati wato wol filiji ala le be wol wol nda sina be yola fenne kamin bara wa qalu laula nuzila alayhi ayatun min rabbih ikoniya taranu tama seri baji ta Muhammad kan kabo amari bala tendunu wote ibe sonna lale bari ta sonna la madama tama seri mambo ne kan kabo ala bala kabo ko nyim ala kilalati itolla tasifa minna andu nu kata nun tendunu min keta janni tol binala kilare ya modo la wal be kele fananna bawo tama serol natal wali wal faniyandi ala nati halak nin ali ala mo yako wa qalu laula nuzila alayhi ayah muniyati nete aya jindila kila nyima kam min rabbih kabo amariba qul kila afoyeko inna allaha qadirun ala munuri la balati ala an yunazzila aya ka ayo jindinan walakin aktharahum barjama ba la ya'lamun ima wolon wama min dabbatin fil ard
alsengil long da fe woda fe nin akatama walla ka kuruntu walla kada kenya o kenya tin yimban ko kan wala ta'irin yatiru bi janahihi tilal minnu katini kampam fulolla إلا أمثالكم ألينيوم من تولميتي ما فرطنا في الكتاب من شيء من ينفن كتابوتو الله بارك كتابو فنتي ينتمنى القرآن فنان فنتي فنتشودرو كأمومي بالقرآن وكونو ثم إلى ربهم يحشرون وكلا بكفل اليوم كتا إماري لكام wato fenti yemin senu alala alla baroto andon lombina molbe be gulla le kate danku imarila ko bin binagele nyamin suratu tariq kona ka boko yawma tubila sarairu lumin kullu be bankela iniyo tema iniyo ni jato tema ala ya lonne do bi je wo konti bo man ko le baake bari ni molu tema ala ya lonne ye mo min kullo nyoya ala ya lonne alkata mo fula mo saba monani ye ku wo kule ke ala ya lonne bal ala londo da maman danyi bara sa foye ko hani bulol ni singolu wol fanan be sede alal والذين كذبوا بآياتنا ألون إت محمد كم مول من ين آيو لفنياندي سم بكم إمم تلتكرين والتي إمم من التي إبكي موي إتدياملا نوفنا في الظلمات وتبدي بولكونو من يشاء الله يضلله نين من ديات على يسوف لندي ومن يشاء نين من ديات فن يجعله على صراط مستقيم أسال نسلو كمية لنكو سلاتي لندنبالو سلاتي لندن وبتاتي أليانات أيالندي دمو من نابالاندي لا مول بيل كان janni silatili no binala mole bele kan andun sembo be momu mebela norobe momu mebela yeson walla yeson baliya abota alale ya wato nimin sonta alale kanda abako alala kando yola no man nimin filida fanan isala fil bantiya bilala ifan kumul kam qul afoyeko ara'aytakum in ataakum adhabullahi ala fonya banning alale yan kan kato na talikan aw atatkumus sa'a ولا الكيامة سونا تالكا غير الله تدعون فدون على تنو ألبي ولا كل با إن كنتم صادقين نياترتون يا بالبول نين ألبي سيرين أليا جيان كان كتو ناتالكا ولا الكيامة سونا سيتا أيالي ترى فدون ألبي على كتن كل با بروك الكيسان دي نين تون يا بالبول بل وكم بلايات إياه تدعون البعد مالك الله فيكشف ما تدعون إليه ألك كلكو من كان أتألا لبي وبولا لكان إن شاء من أدياتاي وتنسون ما تشركون ألك ينفلنا ألك ألف لنك فيها منا نيوناتا بل وكنا بيكو ألكو أنو كايتان دي نيامي نالبين دا كلهم كونو باتي نياتا كول مومي بكدا silan jiko kuntuta balu wala ngalon ko silan fenti yamin se mo kisandino sondomo be kamurun dalla manso la kam nin kulungo gita tintin kandoron butun tusol be mala sabu fenko tesidi fenko be mala malon binol be mala nin ko lu kamera wolle kisan ayatarrum birin bebe o ala kisibato mo be ka folko ala komin kada kila nyi mala wato mena mol borta makayelo nyatilo ngala idun ta ba kono ba tinya te bulu be latani uza fala kulinti ko hey motal kisan no jam fo muhammad maride nal mawol kili jam alta kisal walakad arsalna ila min qablik nakila riyaki man to dolu kan jannita muhammad binala fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i tora kolam kelo yang kan kato kelo ngale kan toro ngale kan la'allahum qodobi je toro nin alate kan yatadarraun isida lawosi yalo adama dingo nin ala be jarabila ake jarabino ko mu me belal toro anindaha nin aye jarabi toro la inyante dala wosi la kata ala kan nin kuran late kan murun ala kan iya dani wo ala kila nyima min fo ifango jara tadawu ala lifango jara يا عباد الله ألتل على الجمل فإن الله كاتو على لم يدع أنا من قران سبنا إلا أن وضع له دواء فبور ترى كلا يا فنيامي
wayatinna woto nin toro nata le kan jararo folo nyinije yewo siota ya murundi alakam ولولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ننتمو من ننت على نيا تورو لاتي كان إناتا دالا ووسيوكي ننتمو من ننت تورو لاتي كان إناتا دالا ووسيوكي وبي نفال ولكن برهاني دي كسات قلوبهم إسندمولو جاتالي ibadi ngolle akela isi nyolle akela nyin kurango lo bitani be kan jarano yesambe ta din kra ko nin fendi yesilan ikorta fo nyen ta kafale e murundi tela ndi lo bitano pour e faajeto ani de alali famol jara al jara dulal wal ndi katu ni wolante shaytan la barul binalan kan ako thumma qad ako ولكن كسرت قلوبهم بريسون مولي جاتله وزين لهم الشيطان شيطان وينين يندروك ما كانوا يعملون فإن إترنوا إكمن بارا فلما نسوا ما ذكروا به واتوا منا ينتفن يكوان من يمين جنديكا فتحنا عليهم أبواب كل شيء فهو فم بندانا يليه يكودي على واتوا منا يفهمون ينندي فن على يمين جنديكا على فنا نيمو سيفا ممي بديل حتى إذا فرحوا بما أوتوا ونيمو بيبول هني بكونتانين ولا تمو منا أخذناهم بغتة نسيني تاس كونتو كونسينيا كيلين موني كونو فإذا هم مبلسون إسا جيبي ترجي كلاتيرين يترديرين على كأن نياما نياتر نيمو ليكود دي على لا ونيمو بكنتولا لي إني ببولي بالا لي بتاي نياترين على لا بتندو كو بيبول فقطع دابر القوم إناتا مول كومو كنت الذين ظلموا مول مني يتونيروكي والحمد لله تنتوم على تالتي رب العالمين دافعوا كلولا منسو